الحمد لله. الحمد لله الواحد القهار، العزيز الغفار. أحمد ربي حمدا يتجدد بالعشي والإبكار، وأشكره تعالى على نعمه الغزار، وأسأله المزيد من فضله المدرار. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، يحب المؤمنين ويبغض الكفار. وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله أبر الأبرار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وصدق ووقار، وسلم تسليما كثيرا ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na telen ganda nan cu kuɲi, na su xanta, na su mama, na su jura lenki araba ɲani. Gimini fanan 2005 hijiriya nga 1446, ne famurun xason 27, 2024. O ga taxu 20 ke siwo jabinden kamma, walla ke siyonu 19, xo ladan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, a na furun nema ŋeɲen ŋure, bo ku ɲanxoto maxa fofo dambe. Be ga nema gelli baba Adama, ma lenki ke kota Allah be ga nemandi an ŋatu fo ka himaxa. Be ga nemantananga Allah bogi kamma yampi maxa. Wallahi Allah ngana yampo su maxa anta ho tornanga. Yo, gella ganani an ga ma dunŋe xunne ken toxenga lew, an ga ti karta tatta mon dagata. Ferentoy, ferento maxa. Komo ɲanoyi, a ɲani kamane, fuqaru ɲanoyi, a ɲani banna, ɲemano ɲano, a ɲani toxana. An ga ma dunŋere ken toxenga, Allah o dema de. Kubenu ga daga ni nema. Anno gina ga latu wa na latu wa ni de na ncage na latu ni. Tampan kan nan kuduranga. Anni nema. Benu ga kasonga Allah i bagandi kasoranko, watun ton saga jama. Latirano nga sagunnenga. I goni tambi de Allah, sino tamme. 20 sine goni me harbi, i mari kar. Sarno jufati falle Allah. Wodi xali henga. Yaxen bo killendi, i goni wa kasonga sino tamme Allah i bagandi. Kahitin pen koto goni mo i goni watte, kahitin pay, xalisin pay, dogotoro ndara ndarini. Ya Rab, wona kisu kina nganno de ma tampan kan dan kuturan dan cembe. Talibon de ma Allah tuwaxu mundano, tuwaxun po sennen po barkinte. Anna kiniya, anna wini ko futu nan cageni, futu nan cageni, futu ani de. Ane keni futu ne ɲayi de. Saha kamma, wase kamma, newoye kamma. Yello sire ga na ɲi Allah fane ga fe. O bille garno question nu jabinden di, modin xanna non groupe. Ambirki bange downtown. Sine su, kaga fo be kapami modin da. Ka xallen jo foy. Faransi wa ken moxo, Badugu la modin xannano nga ken moxo. O da xa mama, xa gana fo be kahumi xa sine su sadaxanu. Xa demandi honu, pourta ko ga dalla konno, wajibi he kuyi de, nanti xana ku bagandi wajibi he. Hari be gana barrono modin xannano ngurupundi, jaragin tanga, toxoburun tanga, si sirnda sagu fo konnanda. Ken tanga arjanna loyen xa kabana xa mene. Anduna kibiri yella wa sirono, arjanna xa xuri annaro arno surundi. Xara keɲa xanuyata, Allah mundiye, baraji mundiye. Ado kana daga, katuga do nga Allah maxa. Ambiriki groupe modin xannano groupe, serebenu gadi. Gelli, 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 groupe ke manjo gile ɲaxare. Ummu Sise, Diabugu ba tappa. Aga maxa siyaro. Ado groupe xirisi, Ami Darame na mbugu Baniko, aga Los Angeles. Ado groupe président ɲimma gumane, aga baka Diabugu ba tappa. Ado gila ɲaxare saxa noxo, na mbugu Julangeli. Xado a yaxaren kuttencu. O ne galle me baxaga, aga Atlanta, Georgia. O gila ɲaxare Halima Jagana mangaremme, asu lew. O da be toxonko, o ma be to, o na Allah ɲaga xadan ku koppornu, yelli Allah gana bara sida, yelli Allah gana bara taxa do hi buren cunaxa. A do ho kanunten cu naxa, a do ho lasamanten cu naxa. No daga wo yim putu, no xannun foro baka inde. Ya rabbal alamin, amin. السؤال الأول, kesu hana be ga yere. جامع زوجته فاغتسل ثم نزل منه المني فهل عليه غسل آخر؟ A ti di kagu ɲaxare ɲanda yaxun dabari. An na mugu. I di kagu ɲaxare ɲanda yaxun dabari. I duguta. I daga wanqi. Hi halle mani ɲille bakkiya. Wanqi tana wiya ba? الجواب. O na fanda jabe لا غسل عليه. Wanqi tana nta xanŋa. لأنه من بقية المني الأول. Bo mani hana ke kutte ɲa haga ille bakka. An da n kagu ɲaxare ɲanda yaxun dabari xa duguta an daga wanqi. Hi halle mani tana boga ŋa. Wanqiyen nta ŋa. Xa n daga na janab, xa n daga na salli jinke ɲanqiya. Xallu jabi رحمه الله تعالى. Hinu benu janaba yanqiye ŋa nta wajibini sere ŋa xallu gi kona terinka a tana ŋa ni la janaba wanqiye. A nta wajibini sere ŋa i go ma yaxare mani ŋa na bugay بلا لذة a ga he daxamme. Mani ŋa na bugu sere ŋa ma daxamme kita xallu jabi wanqiyen nta yi. أو غير معتادة, walla daxamme mboga, walla mani mboga ti daxamme ɲa yi, xabari daxamme kire ti ladan killen tana ɲa yi. Wanqiyen nta yi. ويتوضأ, xa wala gana salli jinken laga. A ga da ɲa ga raga ya salli jinken laga saga. A taren kade, كمن جامع فاغتسل ثم أمنى، هنا هو محل الشاهد. Xallu jabe ga go sere be di kagu ɲaxaren da yaxun dabari, a daga wanqi, a duguta halle wanqini mani mbugay, a ni salli ji ɲa hillana xa wanqiye tana nta xa yi. والسؤال الثاني, ke ni kesu hillandi ŋa. إنه قد سمع منا في الفتوى. I de ma mu koy fatawa ndi. Axi kebe ga ti kagu ɲaxaren nta duŋene i na yaxun dabari. Bawo a sareya lendumbe ɲana maxa. Nanti a nta duŋene i di na yaxun dabari ti ma lemme ŋa na sino hilli kita. A ti do terinka o ga na kebe jabi no ŋa. A ti solution tana wa yi. Solution ŋa a ho deppe, a ho ne, a ho je. A ga na ga nta munde i kagu ɲaxare ke a na ŋari jaxe. I fa ga moxon kon nan na. A ga na ken dabari su. إن شاء الله. A ga kanna warjaxe ɲa yi, a yaqqen nta warjaxe wutu. Aywa, ken ni kandiya. Yaxare ke ga na bugu i ni sundi bane ta. A da na kapalle maxun dabari. A ga na bugu i ni sundi bane doron, a da na kapalle maxun dabari. Après, a na wara bito segi, a da na yaxun dabari xadi. A na yilla walla bito kabi, a maxa kiɲe, a da na yaxun dabari. Ken palle ke ta ke, a ra wa kapalle maxun dabarini ma gallo lada tanadi. A ga na katu kubito korosini su, yaxare ke nta warjaxene. A bugu farlandi bane tan, a da na yaxun dabari. A na wasi yaxun dabari na yi ma koye bito segi ga ntimme. A da na yaxun dabari ta bane ga. A na ri sabari ma bito kabi ga ntimme. A da na yaxun dabari. Ken kutenke, a tana dirimpana ya moxo moxo, yaxare ke nta warjaxene. Hi halle ke ta a ro détail ndi, la simma ken ni dogotoron kille ɲa yi. Détail ndi lemme ŋa, yaxare ŋa lemme ŋutu, haqqatinu benu, a na ku ɲa koton ko. Mare ku faqqatinu, yaxare nta lemme ŋutu ku koto yaba, la simma ke ɲa. الجواب, o na tan ŋa ni jabe ŋa, yo ku yi won kum baytu ni ti dogotoron kille ɲa yi, walla jarabinde. Ma duran tora wara ma ucce ke gillo yende. Yo wara sa ndaga na di ken nan ta ko yaqqen kara ŋa koye bito segi. A da maxa tiga xusi. Non ko de yende. Bito kabi. A da maxa yaxun dabari. Almuhim. A ra wa ɲaana. Hi sahante ɲaani, bo dogotoron gille ɲaani, o tuwaaxu moxo ro ken di siri. Xo watu ke yaxari ngabe da warjaxen ŋutu, ma warjaxen ngabe, yaxari ngabe da kiinen lemmun cara. Kuma hari ku kara kile yo. Nan daga na bugu yini sun noxon di, an da na yaxun dabari batten ŋa, an na wara koye, xa na yaxun dabari, an na wara bito kabi, an na wara bito kabi. Ku ɲogonu bada ma simme kuwa xa na yi, yaxari ku haga da lemmun cara kame. Wa thaniyan, nga hilani be kono. O ga ra kebe wari de. O ga ra kebe ko gelli fatawa hana ke de. Yaxare ke maxa kaba yaxun ŋa de. Ken ɲa xoto ku maxa. Bo ken nta daga na da. An nta daga na da. An ga ra ke ga be ko nan di yaxaru lawa, nan da sa a waxo a pingu manga da, manti almeti hunci manya ba. Yaxare nga rono i xulindi. A ra wa xasu, a ra wa xasu sino sikki ɲaana, an ta warjaxene. Xo a ga na lahi, a ra wa ken xa wuttu, o nta yaxare ɲamarni katta ken ŋa. Ken na problème ɲa tene yaxare ladanŋa. Yaxare nga na, bo i ga ti yaxare nta noxo ŋuttu ta, a wureni an ta ragili ŋalla. A ga na xasun jaate ɲa, ma a ga na siye ɲa, ma sinan jaatu. A ne régli mari, régli nga na ri ken, yani fore mari, fore nga na ri ken da billa ga kutini, a dumunu a de. Ken da problème gabe gabe ɲa kiɲa yaxarun ŋa. Hari benu ga itte ŋutu kudo, do be ga na umra nga na itte ŋutu, walla sunxaso itte ŋutu, i gabe de problème kita de. Xadi, ke almeti hunce, yaxare na ro du, a ne xas, a ne sino hilli sikanda warjaxene. Xa ga na ke kille ŋuɲi, yaxaru benu ga ni tolun ŋa, i da tola, xo i ka bun kita keta. Bo wallan kanne ken ta gaba katta Alla yi me siro kanna toxo buru ke do hitana ke. Yaxare ɲaxinde, walla gaba hari yaxi. Awa kanna ina warjaxen kita a ne jeniye. Xa ga na xurada, nanti na ke toxi du wa inda warjaxene. Alla ga mo de ma a talla ɲamme jeniye ŋa arno tanga. Wa su'alu thalithu, ken ke so si gandi ŋa ti la da ɲani tenenge su, alxamisa su, i gi sumunu ken dalla. Ke saha kuna watte maliya gelli sine watte kigiya. Alhamdulillah, i tenen cumen do i raxamisan cume i mi wara. Xa gante i ga na ɲi sumunu sasa, i na xusa anniyen tafu, nanti hay tenenge ke do alxamisa ke sumunu. Ya Rabbi, an na watte ki ke watte begi, an na bogiya. Ma ken moxo wa daga na ba, man da daga na ken di jaxali aljawab. O na tandanga jaabe nga, شفاك الله شفاء عاجلا وجميع مرضانا. Ay na sahana nganda joye kama alwatun tenju lew wa thaniya. Nga hillandi be konno, ba sunta ke, لأنه يجوز السؤال، أي يجوز سؤال الله بالعمل الصالح. Ba sunta ke, bo an paga da Alla ɲaga tan golli siruɲa. Ko be na Alla ɲaga ti golli sirunŋa. Fontay, a makka be قال تعالى حكاية عن المؤمنين: ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا. Andoro ngadi, Alla o tongondi tanga, a da ngara kebe yankandi, Alla o tongondi ke sabunda. O junubunu mburuxa, o su da gidin kummedun konun xibaare ngari, hadisi sahante ngari, في الصحيحين. Kubenu goro gidin kummen noxondi, i ga ti hoho na Alla ɲaga ti golli sirunŋa. Hoho ma Alla ɲaga ti golli sirenŋa. Donc, barajin cume golli sirenŋa, a da ganta Alla ɲaga tay. Alla ga na dunŋe xa me na an cumen baraje ŋi moxondi, an na sahan xa kita, فجعله الله كذلك سريعا إن شاء الله. Ay na xusa ɲa kundunŋa. An ga da golli sire de ɲa ti Alla yi, xalasiye kamma, a da ganna Alla ɲaga tay. An barajin cumu, a da ganna Alla ɲaga tay. An ga daga subahan jalli jamane lenki, fajiri, a da ganna Alla ɲaga tay. An ga sarna batini Alla, nda ɲaga tinga di ma batu, nda ɲaga tinga di ma batu, Alla ngi haju jara, pakki do wakti de. Wa thalithan. Nga sikkandi be konno, teguyen xibaare kebe ga ma ɲa, teguyen xibaare kebe ga ma ɲa, teguyen xibaaren ni, ken ni, an na, kebe ga ni ho siren ŋa teguyen xibaaren di, an na teguyen dabari, Alla ga na sahane ŋa nda bire be halle. Iyo, ko Alla ga na mbugu watte ke dimma be. An na ti Alla, an ga di, Alla an ga di ɲonkin cahan takkinŋa, ntegu an da koye sume. Xa maxa ti Alla, ndan ke watte an ga ni n cahandi su, ntegu an da koye sume, i na ke xilli, النذر المعلق, qallu jabi of, وفي كره المعلق تعدد. Kunay jonginte, mi da xoni ya ba, mi ma xoni, lawani ŋumenti, a ti makaruhun ŋa. Manni ga da xoni, a ɲi mena hayke. Alla nga ni lemme ke de ma ga ni wi sankita su, ntegu an da koye sume, ke digame woni maniya. Mafhumul mukhalaf. Xawdene Alla ga man lemme ŋi sankinanga, an baranta sumunu. Est-ce que ken nan xawdo Alla naxa? Ha? An ga ni teguyen dabarni maxa jongi. Alla nga na ke ɲaŋinda nga ni su, ntegu an da koye sume. Ay. Maxa ke debari, maxa jongi. Kebe ga maxa hina Alla ga da kina ŋa, teguyen dabari ke ɲa kamma, Alla nga di lemmen de maga da Qur'ana tanga. Alla nga di nema lemmen ga da wisan kita, ntegu anda koye sume. Wa su'alu rabi'u, ke yani question raxatandin ŋa. دفع له أحد مالا ليتجر فيها ويقتسمون الربح بعد الحول. Sere an da manan kungen kiniya, nanti i n daga a jaxu. An da mugu de, i ga na tono be kita sine ŋa na dangi, i ga na tono be kita, i na tono ke taxandi. Naburu gume, naburu nelle na ya foy, tonon taxande, a na wutu, i ga na tonon taxande wutu. Walhamdulillah, gollen da kille batu. Kasara sumaya, sine nga timme, i na tonon taxandi. A di ke tonon kiniya, i tonon taxande, a na tonon taxande, a di ke xallen kiniya, ya gani tonon taxande. A ga ra tonon taxande ŋutu. Tono ke taxande ke be sasa ga da kini ke, jakka wiya kendi ba walla jakkantiya? الجواب, o na tana nga jaabi nga, نعم، عليك الزكاة. Walla فيه الزكاة. Naam, jakka nga jaba nga an na bagandi. A ga nani, naburin delle ke, manankunŋe ke be, a ga da kini nga nan tan nan jagundi tay. Ken ga nani a da sine mbagan kitten da nga goni ɲa nga tay. Naburin delle ke, a ga da taxani naburin delle ke do, an ken tono ke do, nabur gume ke tono ke taxande ke, an ga ni su kahumey. I ga jakkan ni saben bakka su, a wajaba nga an nan xallen jakka. Xallu Jaabi رحمه الله. وزكي ربح المال، وزكي ربح العامل. I wa al amil tono. I wa raga nana jakka. Al amilu ni na burgumen ga na xalisin kinan kembe nan tan nan jagundi. Xa na tonon taxandi. Xallu Jaabi xa ga na tonon taxandi. An ga na kebe kita tono ke, i na jakkana. O ti xallu an ga ti na burgume ke tono ke i na jakka. An na ro gella ga nani a tono ke be a ga da kita, tono ke taxande be a ga da kita, a ga na ga da jakkan na buren pakken baga ba, a hatu وإن قل. Hara ga nani a ga nta jakkan na buren bakka. Xa ga da tono ke taxandi. A ken da tonon taxande ŋutu. Na kahu na burun dallen ŋa. A ra tonon taxandi banen kinan ŋa. A ga da kebe kinan ke ŋa hara ga na ga nta jakka bakka. Harande wujunu tammi seha. Xallu Jaabi an na jakkana إن أقام بيده حولا. A ga na yi na bure ke ga da sine ɲaŋan kittendi bo na bure. Tono, a na naburin delle ke a batta. Amma famuwa, xa xabari, a na sartinin ko. Sarti hana ɲani ke, nabure ke na sine ɲaŋan kitten noxon ni, an ke ŋa le amilu. وكانا حرين, xasuro hilu su ɲa horo. Bo komen ke nabure be ga ma xa xalle, a kama ɲigo ɲa honi kome. A da ga na kebe mara kama ɲigo ɲa honi. العبد وما ملك لمالكه. مسلمين, xasu na ɲa silaminu hille, بلا دين, tambo xa maxa ɲa xay. وحصة ربه بربحه نصاب. Na burgume ke takke kahini tono ke, a wani sabe mbakka, an na jakkana. Maxa ti kongono ko, xa ga da taxandi, xa ga da tonon taxandi, a ga da n ken doron taxanden kinan ŋa, 20 wujunu seha, 1500 seha, ما شاء الله لا قوة إلا بالله, a mani sabe mbaga, Xallu Jaabi وإن قل. Hara ga na roxowa, a ga mani sabe mbaga na jakkana. والسؤال الخامس. Ken ke so kargandi. Ti yala humma Qur'ana ke Baxara ma wa Nasi, sora wadi bane jarunda ko jarun cora Qur'ana. Jarun cora nga Qur'ana di ba jaru, ga ni karni jare ɲa. Ko ba ma mil tireran. Yo. Hawa jareru. Yo, a konti manga tampi. Jarun coranga Qur'ana di ba? الجواب. Nati jabenga, ntatu ke kamangana hube mundu tidan ke tirindinde. لم أفهم المقصود من هذا السؤال. Ke tirindinde. Wure be ga maxa ke tirindinde. Nkor atuno. Manga ninde made. Lanta ho jabini kebe nga ma fahamu. Détail ɲa tininga. Jarun coranga Qur'ana di ba, horon kun coran xa. Manna nga ma ken tirindi. Jarun coranga Qur'ana di ba, mobinun cora, manna nga ma ken tirindi. Jarun coranga Qur'ana di ba, tungallemun cora, manna nga ma tirindi. Garankon cora, manna nga ma tirindi. Mangun cora, manna nga ma tirindi. Ntatu, an ga na hobe mundu, tandan ke tirindi ndey. Ntatu wa de, Mate wo de, nta tu xo an ga da ke tirindi do ke be nta tu. Ma an ga na détail kino, yala an na do wa, ma sora ŋa Qur'ana di ba, a ga da jaraxun de ŋendi, ma ga ma de ŋendi, ma ga da jaraxun kaba, ma ga ma kaba. Parce que o su wotu ge nanti Qur'ana, Baqara ma wa Nasi, sora su ga di a yan xa silaminun juwada. Ma kundu aye. Haqqatini yogonu, a na modunu kuy mese monko. Haqqatini yogonu, tungalle mun jo mun na kon. Haqqatini yogonu, an gembe ha konno, an bay to ngumba ga mini, an ɲimme in golla naxane ke. A konni manga tabbi. Xa nan dima jawunduran coranga Qur'ana, yere manga nende ma de. Yo, jaraxu, jaraxun tana. A ho sirenga de, a ho burenga de. Gella gana nga korne katanonya. Nta tuwa de. Jaraxu a sirenni. Ho wadi a sirenni. Jaraxu yogo wadi haramun de ɲa. Tungalle maxu a ho sirenga di, a ho haramun de ɲa di. A ho haramun de ŋa di. Tungalle me abada an ga an giji me ɲa kata. O ko a ho de gajagay. O ko an gajaga taxundi. Tungalle me kotu, kotu ɲa ga hinange maxa. Ke haramun de ɲa. O ku modaxu ke, gemi haramen dadi. Wallahi, modi gabe hagada jibaqqen katu, a na jinna ɲa fili. Yalla arno tan. Modi gabe hagada korosu ŋutu kitten noxondi, a ne korte ɲa ha maxa 100%. Mati ko modi ngille ke de, korte ɲi me kan. Yelli arno toxo doruwe. Duna ho ho dambe gadi, mecce su gadi, a ho sire ŋadi, a ho bore ŋadi. A to xamani ke ta, sere be an ga mecce be yi, an ɲimme nan du contrôle. Qur'ana soranu ɲanka misilimen cuwada, jarun ni misilimo ɲayi. O di suwa mbana, nanti ma jarun duran cora wa Qur'ana noxondi, mangani mpahamundi, an muri hangani hobe do ke question batten. Wa su'alu sadis. Kene question tumundi. A ti ke da différence xoore ɲa wari sasa tuwano kudo gannin tuwano naxa. Gannin tuwano a ti kundaron do ɲaani. I ga na daga dingira suyi i ni darono. I ga na ro jama suda suna kude, ko a suna tengu. Ka wacce tuwano daroyen ti kamma. Respect suwan ti kamma. Inda tu ke fotu ngiri wacce tuwano kuy mey ba. Ma giri wacce soro kuway ken di la sama aljawab. O na tanangane jabe nga naam. Anda to ŋuɲa ko. Nen ki tuwano ndaronto heti. Ko gannin tuwano moxo. An ke na sima har lenki bannanu ndaronto ni ko gannin bannanu moxo. Nta tu har bannanu kuy men bagale sikkana ko ɲimme ani. Daroye be ga bannan kamma ganni. Mame wa kamma lenki masaxay. Ganni bannan ma gabo. An na bane mugu dore, an na bane mugu dore. Wacca sere be gadi an ɲaxamen ŋa maxa, a biyo lonta wutu. Ganni an ken na burugumi an bane a na xa debe, ma xa jamane, ma xa taxe. Sasa an ken me wano, an tammu wano, an gida wano. Kimanta xa ŋa xo an bane ga ne bereme. Wacca tuwano, gannin tuwano ndaroye menti kamma, ken xura, an da tonŋu ɲa ko wa thaniyan, nga hillandi be konno, fo be gana ken cabu, sabu hana, إن علماء الأولين أكثر من علماء الآن بركة. Sabu hana, gannin tuwano, daroye ngiya kamma, nan xoto wacca tuwano ŋa, gannin tuwano ɲampuno i barake. Wa thaniyan, sabu hillandi, هم أكثر منا أو منهم. Bo, o kunta ka hini tuwano kuy, mais o ka hini mani xay, o xobo girindano. Gannin tuwano, iya Allankannen nan puno sasa tuwano ŋa. A ga sere be gana kanu Alla ni hoho na kanan ŋa, a na hoho xayanda. Wa thalithan, sabu sikkandi be gannin tuwano daroye be gi kamma. A me ganta wacca tuwanon kamma. Xo n ga na kebe ko bannanu ke xibare gede, kebe de tuwano ma gabo. Wacca tuwana ŋa gabo, walla min nati, tu hari wacca tuwano ma gabo de, du tuwano ɲa ŋa gabo. Be gana honne ga, an na simma ke ke mbay fodi ŋa na ɲe. Wa rabi'an, sabu naxatandi, wacca tuwano daroye ganti kamma xo gannin tuwano moxo. O na jama lagare ɲa. Nda nda jama lagare bone su ga ɲa maxo kayfi. O na haqqati ɲa. O hay ke wacca o ga kamma nan pateya. Benu ga soxe, tiga girindu, Makka xosoyu, a xati ɲangiɲe, hawa jabal la gari xa, bone su gari, kasara su gari, fitna su gari, gajanŋu su gari, amma xan kay fide, Alla ɲaga no tanga xona haxati ɲadi wa xamisa. Sabu karagandi. Gannintu wano, dore be gi kamma, ame ganta wacca xallun kamma, i kun pakkati ke, hasda xumma gabo. Wa sadisan, sabu tungundi be gannintu wano, daro ngi kama nan koto wacca xallunga, an ke noxo dunali halan moxo ɲayi, Alla gana hoho wurgi duna noxondi ma lama xa yanqa. Hoho dambe ga wurgi duna noxondi, a ga xo kenga ni Alla lada ɲayi, mana maxa yanqa. Banne be toxonga na wurgi wuce gana gara yufa. Jamana be toxonga na wurgi wuce gana kara yufa. Wa thalithan, nga sikkandi be kono, السبب في تحقير العالم. Sabu be ga sikki soronga tuwana Alla gana na roxo. Kenga na ga wallahi tuwano mpe roxe hoy. Tuwano mpe roxe hoy. Iyo. Kannu ku on koto me tuwano ndoronden de. Fullundo olohonu, wara watini kunda tuwano ndaro me na dangindi hakkende. O soninko yogonu ga, o ga da tuwano loxo buru, mone dangindi hakkende. Ana famu ne? O ga da tuwano loxo buru surtout ke kiye, nan dangi hakken noxondi. Nda wari arabu ɲanda tuwanan cigindi limitinga. I ma daro buru na dangindi hakkendi. I ma roxo buru ga na dangindi hakkendi. Wala honun da wullu. Gello ga nati kundaro ndeke dangi hakkendi. O soninko gana honne ka hota nga honne. Ngani akhpajo. Wala mama ko nga département 91. O foye ɲani salli yinti ale sura kundo soninkondo fullu. Fulla xisego, sasa fati arna ga farada mungu do jammu kemme. Sénégal ɲan. Arin ku ɲin kompende. Aw. O ga de utame ko ati cerno ti nam. Ati sarangulle mo jani. Ti sarangulle mane. Enti ko hollu be wadi. Gede sibo malemine wanda ga sinum bayi mene. Ati ala. Sere me ga sifai. Koy simme nge ga moxo be kundu. Ati nge ga ni fulle ɲayi. Hari nti salle katta joxe, i na wutu nangani. Ko haga nexu soninko ndaro ɲayi katti tuwano. Kene gati, a gati sarangulle ho jale. Wa thalithan, axi nga sikkandi be konno, sabu be, sabu be. Tuwana soronga roxono ti sabu be. Sabu hana عدم معرفة قيمة العلم والعالم. Benu ganta tuwanan qimantu, i ganta tuwaxun qimantu, keɲana sabu ɲayi, i na tuwanan noxono, amma ri i nta ga ba banna noxono. Hari nga nati me i nta sagu banna noxono, magare ko. O wa bannan qimantu, o wa naburen qimantu, xalisi bi, nexina bu baxa, baxa, baxa. Seren ganta tuwanan qimantu, an ganta tuwaxun qimantu, kero ɲana sabu nga, masha Allah, la quwwata illa billah, i na tuwanan loxo. Wa thaniya, sabu hillandi, tuwanan loxonden sabu hillandi. Masha Allah, la quwwata illa billah. عدم البركة في العلم. Tuwana be tuwaxu, barake gantay. Sorola ntandarno. Tuwaxun payi, an nan baba xatan kita. Tuwaxun payi, an nan xaramoxonu xatan kita. I nan tandarno. Ke a nan ke ngati xo keta, i ganta tuwanu ku darno, a fotu na soro kuway ba, ma fotu na tuwanu ku yimmeya, a fotu ke taxanden, taxanden, taxanden cuna tuwanu ku yimmenuwa. Wa zalika, i ganta tuwanan darno. A sabu sikkandi, إذا كان هو لم يحترم العلماء الذين فوقه. Tuwana be ga ma tuwana xason daro, an ga ma kawiya, kun kawanan kay. Ngemi tammo ɲa he. Ke an ke na tuwano loxo, jamu wi a kira, soro har nan xar xowa, jamu na wi a na kira, ma dabba i ga sunka wara be a. Sabu na xatandi be ganta tuwana ndawono, tuwana be toranga na gabo soron kamma. Woliye abun na hannan gabo soron kamma, a toranya gabo hadamaxun kamma, ko nan ke ndarno. Wa khamisan, i karagandi be, sabu karagandi be, soron ganta tuwana ndarno. I ga na tu nanti tuwana ke noxunde ɲiya. Sere su ga di, an kawande ŋandu wo. Kane kitaabe tuwaaxu ga maxa. Hadamaxu nga tu nan tamma kawiya. I xa nta kawana ŋa de. Wa sadisa. Hadamaxu nga tu nan tamma kawiya, i ra nta norno. Wa sadisa. Sabu tumundi. Walla sikene, sabu tumundi. I ga nta, i soron ga nta tuwana ndarno tayi. A ga na ni a diga moxon da kawandi moxo hikima ga nta yi. A nta hikima nta n diga moxo kata soron. Wa sabi'an, sabu yerundi, soron ga tuwana loxono, in lam yakun mukhlisan fi ilmihi wa da'watihi. A ga na tuwaxu kebe ga maxa. A ga da'wa kebe debarini. A ma ɲa ti Allah. A da ɲaana fotana, Allah ga ma dema, i na ke roxono, wa thamina. Sabu segundi, i ga tuwana loxono, idha kana mudhiran bil ma'siya. A ga na a ga Allah kutana pamparan kulla su ya henga. A gemme ga soron kawandi. A gi ɲamarani. A wa Allah kutana mukken bere pampara. Kon ka wara gendu wala ndambe. Wa tasi'an, sabu kabundi ga tuwana loxon, idha kana yuridu bi ilmihi wa da'watihi idhara ismihi wa ittifa'a ism al-akhar. A ga na kenga, to a kebe ga maxa, a ga kawande kebe, a na ɲaana do i toxon ɲa mugu, i funu tuwana ke toxon na mugu. Allah ha tugana tinanni boreke, wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi. A na xusa hadamaxu ke halle ko yayi. A na xusa xonna xullo hadamaxu ngi yimme ŋa inda munda. Wa ashira sabu tammundi. Tuwana soronga roxono. Ken ken Allah ga na lahi tan, na tuwana be jarabi. A ne ke sunda kamanga. Allah lahi tana jarabi. Xande be ɲimmu ɲogona de jarabi soron bariya. Wa su'alu sabi kani ke so ɲerundinga. A ti i ke an da tirindi nden tirindi. Nandi yaxin kitte ɲi wure. Yaxin ɲi demana. Ke an da tirindi nden tirindi i ga ti yaxin ɲa ɲi demana. Sasa i sobi. Nan ta hi kitten bakki wure. In xawana ɲa kam moxo. Nda ke suwo ke jabira tirinka. A ti do xaranŋe ɲaana me de. Ke te yaxi higala hi kitten bakki wure. In xawa mani ga dabarni. Kudo hijibe ke maxa kuti. I xaranŋo ku maxa kuti arjawa. O na ti jabe ŋa. An ba Allah ɲaagana de. An duwa ŋa. An na tuubi Allah kamma na honne goliɲa. Soro ŋa ken dabarni. An na lo jurum bangandi an xara moxo da. A gana nga xarla be a ga tugene ya. An na honne goliɲa, an na kato an xaranŋen tugana, xaranbalin koto. An na allo jurum bangandi, an xara moxo danga. Watun kani Allah imana hinnanga. An ga ri n toxora kitabe kebe tirindi Ali Ibrahima Bajaga. A toxo ɲani Aqidatul Fadwiya. Kada aqida n kitabe n dabar na toxora Fadu aqida, n toxora karani Faduwa. Mali. An da kitabe ke ma kitene Mali, iyo manno laba. An xawa kitene de. Xawa gambi ken xoni yere kun. Akid. Ma ganta gana ɲeme de. Hara gana ɲeme ya. Ina hono kumandene ya. Wa su'alu thaminu. Keni kesi wa segundinga. Soro a tinna yaxare ɲani. A tinna maxa soyi kesi wo kere, ken da soni ge mu kusiri. Soro nga tini sere nangani. Sere xore. Sere xore ke moxo. Sere xore ke jaxi tariya. Ke digame kundu sere xore, sere xore. Ina ke konno daronta xuɲa ya kamanda ba. Mina konno tolinta xuɲa ti a kamanga. Al jawab. O na talla jabe nga qad yakunu haqiqatan. In kana huwa haqqan shakhsan kabira. A ra wa ɲaana, sere xoore ɲa ga ra no suga a tu. I ga na ti sere xoore li, daga sere xoore giriya. Ke i ma ne ne de, i ma sukuru mara hankata i de, i ma tala kalla ke tendi de, i ga do howa ko a ga di. A ga ri kuna, masha Allah, la quwwata illa, a kama nga he sere xoore. Ko xaga jallen xawara mo, sere xoore gana kam mo, he, ma ba xoore, a kam mo. Ke bay ma jaji ne, a ri sere xoore me he. Ande ko kundo, walla xanda parna sere maxanje, ko anga jalle ma, sere xoore mo xanjere, sasa xora ken gumma xonne. Awa ko ni kusu de, wallahu a'lam. Wa su'alu tasi keni ke so kabunde ɲay. Ati min al ma'lumi anna kulla mayyitin yakunu fi qabri hatta yawm al ba'th. Thumma ba'da dhalika yadhhabu kullu ahadin ila maqarrihi. إما إلى الجنة، جعلنا الله وإياكم من أهل الجنة، وإما إلى النار، عياذا بالله. A to su watu nanti hore ŋa na sere ŋa na karaɲini xabura ɲa de. Ma Alla ga na butun katu kota be. Ke ta ke wulliyen na ɲa. Be su na dagi dagara. Arjanna gumun na daga arjanna ay no kahiya. Yimbe gumun na daga yimbende ay no tangiya. I ga da mugu hadise ŋa seren tuwana yo ga sinti yaxare goro yimben noxondi. A sabun kite, a ga da musinne lagana yetu, a ga bara yigandini a ro yimbendi. I da mugu nanti hadise li nanti yaxarin cunkurumba yaxare yogo Bani Israila ga nko ku yaxaru yogonu sikkana yaxare. A ga hinne wullen ŋa na minindi a ro arjanna. Ni xo kete ga ti kero yimbendi, kero arjanna. A ga sere be ga na ɲi xaburan noxondi, xaburan gillen palle ya no ga arno arjanna, honu ga arno jahannaba. Ke andi la sama aljawab. Na tana ngani ahi, la sama intere. Awini ana xarowa. Yaxare lo arjanna. Sikkana yaxare, a ga hinne ullen ŋa na minindi a ro arjanna. A ga karata a ro arjanna. Amma annabi ga tini, Abubakar na arjanna, kar na arjanna, kar na arjanna. Ay ke kono hakati gebe. I wa bilan ga ko noxon, i hay duna de. Ke diga be lo gomi a kara halle ya. Ma sama su wari ran kullu de. Wa su'alul ashir kene ke so tammun. I da bu nga fatawa nga. Nga ti sere be di yakke ngara. A da wa hinna birane me kamma. Nda ko nan tana harame ɲa de. Ndara gana. Ngadi yaxare ngara ke, an da maxa ɲime kamma. Hati porlo be gi sarnan kamma ke me. I sarna kenta tuwana su teren kana ni mbaga. Iri watini me, anta kawana na su teren kana gandi mbane. Ande mo gole. Adi ma yaxi yampo tanna kata si ida kota ngarna no yengare. Adi ma wara. Nandalla. Harisa, a da wa hinna birene. Dingira bane ke. I da Alla koy habay. Na han yo, ani ma sagandi, Amadu. I ga da siri gabe gabe, siri gabe, i di habani moron kiniya. Nan jindi ga mada, ani ma sagandi. A ga na hari gambe kumbay terranya, i haba maduge. Ken pambe ngiye de. Ken pambe ngiye. I da xanu ke ngana keso ke terinka. Mira wi numéro n kitta. I ni haba numéro ngari nga privé nga. A tun kani Allah, insha Allah, n xanu yenga maxa moxo be. Nke ga na munda maxa, ma Allah ga na duŋe, ma wo duŋe na wo toxo xalle, wo toxo Allah xalle nga, sa ga na toxo xalle nga. Ani yaqqen caga ya ga ni ma. Al jawab, na tana ga ni jaabe nga. O da Allah ɲaaga ay na fitnan kariba kamma dan paba naxa. Illi Allah ga no dan paba su xanu. A ga do xanu ti Allah be. No da taxundi xumbane Allah siran mullu. O da ɲaagandu wo da bo xirse ɲaani. Xadi duwanŋe ŋa na giri, xanan duwanŋe katta xanan ŋa. Fode Sixu Dia Misra France may sigume hafizahullahu wa ra'ahu. Ma ti da mu xirse go aba nanti xanan ŋa na duwa xanan da jaabine. Bo duwanŋe ngilli. A giri sondon xalasinten do sondon cende ɲa wa saniya. Nga hillandi be ko nan arwa ɲana ma hatta aji manga noni moro ŋutuna kinan pabe. Non, non, non. Surtout nga ta wo terinkana kundu. Ko hari nga na numéro ke wutu, ni ga munay bane yata. O na diga muy taxu me kamma. A tunkani Allah yi, o da Allah ɲaaga, o da mundu Allah maxa nan paba sonno men xayo da. O da mun nan paba maxa ti Allah, sage ti silamaxu. Sage Allah, silamaxu kebe ga o da kahu. Allah be gono xanu yalla sonno me. Nduru xoto, ɲaxarin xasi ke a na sagandi. Hinu benu gara wande wo ɲina dangani. Nan kato amma saga mini. Ho hana be gara wande mana nane won nada. A na tu nanti hari Allah me subhanahu wa ta'ala. A wa komen tubun lagana, a do komon kanjonne. I gana Allah kanjo, a na kanjonne lagana. Benda tubi kata Allah nan tubun laga. Sakkanto ku har mare nuru. Wa ganiya. Sabu hillani be gan kawan baba de mana nan ma wutu anti gi buttendi. An cimme xibaare be ga dangi da mana. Tannaxate sine. Kempe tannaxate xasoy de. Kempe tannaxate bitoy de. Kempe tannaxate bitoy. Kempe bito naxati, kempe koyu naxati. Wa zalika idan. Hi sikkandi be ga rawan paba de mana ni butten xoto an tigi, an tigi butten ga nan ma sagandi. An cimme amma muri kota. Dawa ku bo kembe dawa ku mari. An kisimano saxayya nan ma kine. Warabiyan. Sahabunu xatandi be ga ra n baba demana. An kata ma wutu a na tu nanti Alla ga na, Alla na komen tugana n golle me ɲa. Sere be soron ga na n xanjo an ga hi toxi da. O simme maxa an xara wa soron xanjono. Alla wa Alla xanjono. Soron na toxo an xallen ŋa, Alla xa na toxo an xalle. Xa sere be ga nta xa ɲene, an ke la wa sere xanjono saka Alla. Wa khamisa, hi karagandi be ga ra n baba demana, a na ma saganda nan pinni xa kun ŋa. Amma ke muɲana xay. Lemme sigo ma kori amma da n baba kalle ɲani boxo bakame. An pinne kisimarun ŋa wa sandi sa. Sabu tumundi be ga ra n baba demana, a na ma sagandi. A na tu nanti ga na ken dabari baraje ŋi da, muso ŋi da, insha Allah. Wa sabi'a. Sabu yorndi be ga ra n baba demana, nanti gi buta, a na ma sagandi. O ga na ken bugo kontamini, o ɲaxalini ya siri, siri, siri. Wala kita. A xusa ku digamu terenka tigi buttende a ra sagandi. O da tunandi Alla do digamu ko a ɲa sabun ŋa. Kontani ya xempa. Wa thaminan, sabu segundi be ga demana n baba nan kata ma wutu a na tu nanti ga na ken dabari. O tallandan xana xunu a nanti o xanu yenga be ŋa n baba maxa. Ken xa ke me gabe ɲa. I gonu yaqun na sari halle. O di yogo woni wara bada. O nti girratu. Da, wa lippana, daxa kiya kamata, ini sa, nisa, ini sagandi. Daro ya xempa. Wa tasiyan. Fi kabundi be ga n baba demana n kata ma sagandini kudo. A na waso yagundini. Parce que dankanaxu ɲa hanke maxa n baba di xotoye su. Dankanaxu ɲa ha maxa nan dano kukundi gan xanne kera gana. O do hiyo hi. Hakke o xanu ye kebe ga giji mendi. An baba nduro xoto, an maxa ken jikke bonondi. Wa ashira. Fi tamundi be ga ra an baba demana nan ma sagandi. A na tu nanti hadamaren men toxon nan ciro fonne, an bono fonne. Yo, hadamaren men toxon nan ciro fonne, an toxon nan bono fonne. Wal hadi ashara. Hi tamulu bani be ga ra an ma demana, an baba demana wala nan ma sagandi. An tato a ga nan ma sagandi, xeeri be ga ken palle. I tammundo hillandi, a ga na ken dabari su, a xanu yen ɲantallan xorno xa kun maxa, xa be ga na renmun ŋa. Tammundo sikkandi, ken ga ra an baba demana nan ma sagandi, an baba ga na ke dabari su, a na tu nanti da hi xote bogu yaqqen kamma, i da hi xote bogu i renmun kamma, a ga Alla na seren tugana n golle me ɲa, annabi ɲimme ɲa nda ko nanti, sere be ga na hi xote bogu muminin kamma, alqiyama xummane Alla wala ga ra hi xoton bakkan kamma. Wa rabi'u ashara, i tammu naraxatandi be ga ra n baba demana, a na ma sagandi, an duru xoto, a ni du wara ga palasi ke de. Xo a ga haba da ma ganna me kundu. Est-ce que a linŋa dangani i haba na toxi xanne ŋa nanti ken taxiya, nanti n taxa ma wuttu. A na du wara ga palasi ke. Wal khamisu ashara, hi tammundo karagandi be ga no ŋa na ga ra waxa haba demana, a na xa ma sagandan tigiti butten ŋa. O su ga tu kalle ken ta bayi. O nta ri kototu. Saharen tay, salalin tay, walalin tay. Ar na lato, na lato, na lato, na lato, na lato. Xa haba ga na mugu nanti Alla kiɲo kuyi kota be. A da ɲi, a da xa ma sagandi, a sabun no ku digan xannu kuwayi. A ga haba kontani ni. Xa ga na ni a ga ma, a ga na toxayi. Ar na lato, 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 na lato. A ga na mugu nanti Alla kiɲoyi. A simmene ya de. A jagana an xa ken ni mi ɲa ga na hoyi. I maxa toxo dan de sane. Wa kadhalika nafsu tartibi, ar na lato. O xa ga na mugu nanti Alla kiɲa ga habay, ar na lato. A ga na ɲi a da ke digan xanne toxo da. Ajib. O na tallan duwa, o na tallan konta. Xa ga na ni a ga ma toxo kuda, a ma toxo sere siren cuda, a xusa duna yimme mu man toxo maxa daga. Hada, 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 an ga na simme, folo ma yinne tan. An dala tono, an ɲi me wandu ragana wo. Yo, a na simme yelli ar na ku kotanu lato, ku kotanu ga na ri, o simmene an da kamanga hateme diga o benu wa, nta ga habatu wuro, nta tukiye, nta jammutu, nta toxotu, xa bakka men nan tatu, xinda ɲagati Alla be gi nke da kencu noxuntu, a ga do xanu yella sondomen ŋa, yella ganto yagundi, a na gari xase ke sagandi. Wa su'alu li hadi ashara, keni kesi wo tamundo banandi. Wo tamundo banandi. I da fatawa ndiringa. A xo benu ga ti kunna gabo wa gabo. I groupe ɲani. I wa soronde mana soro benu. Killi maxa saxanu ŋa ni toro ma bandunu ŋa ni toro mi gana sere be ga sifay. I na kaman palle xaxato ngina, i na kaman palle raga na halle xaxato ngina xoto ni atayen ta hana. I na kaman palle tewondi xo immin kuma. Ma ganna kitiri ho ke bagandi. Ken ke si wolli. A ti da ken ke si wa mugu. A da jaabe. O nan duru xoto. Mirawi kamannu numéro kitta. Problème xore hayi maxa gabo. Problème be gi maxa gabo. Ani mugu de. Masha Allah la quwwata illa billah. I faba fayi gabo an buru tampille sine. Astaghfirullah. I faba tugunne, fabe ɲimme. I faba tugunne hay gabo an buru tampille sine. Anda ti warni dimma su, a na bante. Anda ti warni dimma su, a na bante. A remmun xa wa, remmu yogonu kun datu. A ti kun jara halle me di wor. I na munda ke ɲa yi, mi do kun corra wa me tunu. Mi ga rawi de mane ha baga bakka moxo be aljawab. Na ti jaabe ŋa, woyi, n kilu ŋa ken ke su woyi. Haro da mundu ke so gume ke maxa nan ta no xiri, o piri de ŋa do xiri. Ni ga sikka i golle ke ya xo i ga ti, i ga na sere be ga na seren toro ma ga na seren xallen ŋuta maxa. I sikki da kamma, forcé a na bagandini ma, police nu ŋa ni ɲaame ɲangu ŋa nanti ni dema. Nga ta ni xiri privé ŋa, ndaxa na golle ke ala mani ma killi mani maxa bay ga, a ti killi bis, killi sunti maxa de. Yaxaran ci xitta xudo, sago yedo maxa mban xora xudo, jawara ganka xuta. Anda mugu de, walla jawara kunda xuta. Ke bane kotiya. Ndi ke ke ɲagani ke fondey. Anda fam. Peut-être, a xa ke gana terinke. An bani ke me gara question li sa kundu. An ga dan question kay katta sere ge be keta. An bay xale hene ke ɲange li hogani a xa kende numéro li. Ana kata kinna nga xana me contacter. Ma ke heba. Iyo, xa ma jiga diyata, i kunga ti wa golle ke be gabo, ma dan ken dan ke hajum bana ba. I kunna do bandinu ɲe, criminalu benu ga soron torno, ga xenne soronga, i xasinu muti maxa, ga soron payini, i kunna do kuɲani. Xa sere be ga na ni an damun da inda ga kara. Moyen bala gunya da kababa. Ay men damun da inda ga kara ba. I da golliya ba, aranta daga na kara. Majiga di axin kuga do ken gollay de. Bo digamu ke su koni, o su taru ɲa kamma. Wa thaniyan. Nga hillani be kono na axi. Afrique dan ku jamanu, i ga problème ɲa hay kuwa. Me toronde, me fayiye, karinde, killi maxa sakke. Na daga seren konko i kompe saxura, wuro. I na kardi na burumbati. Wo hini konno ku ɲamanu, nan diwi ɲana soronga, arantarno in golle. Europe wa gabanga be, an daga ba ko walla. Europe gena me kari. Ma hoy gumu kude, doro ku gumu. Wala Allah ɲaga gada kisiyen do tangay nga kun jamanu wa. Kinga na ga gadan kun jamanu. Gabonu, Lumenu, Kongonu, Kongo Baransa do Kongo minnane, ma Kongo kunu hillo ay ba, ma sikko ani ba, Lumenu, Kotononu, Gine Kiti Kartanu, Kundebu, Angolanu, Jakartanu, Allah gana serenga sa kun noxondi, gella mati ndugu na Allah kompendi, siyangundi mbitta sellanga. Business nga nani ngangano. Walla gidi ngolle nga nani ngangano. Anga di ndugu na Allah kompendi, siyangu ɲa hay sellanga, ngori homu kuy maxa. Mane xaga gollu xoro beru ɲana ha. Xo ku xasi ngol ɲangano. Ku ɲano kuma xa xo kuyuwa. Nanta giri Angola, a ra ka siginten xobo. A giri Lume, a na soro sikide ngi Lume hiju ma taban. Ku ɲano kuma xa xo Europe, bana xuntan. Haju siro a na no. Xa ganta nonga, yonkin kiru taxe nga no sere. I do xa xallu kunda bana. I sunu kafir no yey de. Xo ku xallu kuti babu ku kundi johi. I wa harmana ma xun kenken du. I wa luwantu. I wa daga moxontu. Na fam? Naam. Wona Allah ɲaga tangay nga muslimen le mun ga dingira suwa. Wa su'alu thani ashara keni keso 12. Salli siginde, an ga na mun nana nahile. An ga sallen siginde ni ba? A ti kende i nahile ne, inta salli siginde ni. Ka urdun callen ke, a ga banga be i ga ne urdun callini, i na sallen siginde ni. Al jawab, wona tanangani jaben ŋa, nahilan calle salli siginden te. A ɲa urdun calle ba, a ɲa ulluha ba, a ɲa an hoho ga nahila ɲa. An ke mawle hari salli xorono ku, o nta salle sigindini. Kumari muriyen callu. O nta salli sigindini. Salli xillanta kunŋa pew. An cikki tapiɲa kamma ta an na ŋanni, an na kabari, ale, an na gujumba. Wa su'alu salisa asar, keni kesu wo 16. I kagu ɲaxare ɲare munnen tintono me, a sappindiniya, o kunati a timpandiniya, na lemu i taxume kamma. Lemmen ta hari xorono, ɲaxaren na war ɲaxatana wutu. Iyo. Keta, masha Allah, la quwwata illa billah. Kelen bane sugundinde kenda, a faga tampiniya. Ide yaxarin xase go a wori. Ken ɲanda sahare kiniya. A da matiran xase ɲani ba ga xaranŋa i na tuppay. A na ti yaxaren na kahi i xayunŋa, a na bahi, a na saxa kamma. A ga bangabe yaxare ken da noxo wutu. Na ken ɲi dan xase toxo maxa. I ti billa ga ɲaana, i na tuma na i ma daga ma, ma daga aljawab. O na tanangani jabenŋa, nta tu yaxaren xase kini mani konno. A ga tuppande be ro no yaxaren xase ke. Ala mani konno. Hari ga tini xamari masaye. I na masalati maniya. Masa ndana ga bangara ga hoho kono anta muku. Ay me ha mullun kudu mugudu munuta. Gudu, gudu, gudu fo noxon. A kona muguwa. O na kata tuni gella ga daga. Walla ga ma daga. Xamari masaye ba. Xodo masaye ba. Ɲanto ga nambunu a masande ba. Itte, toxon kadi. Xotte ga na sigan xorendi. A masande fa ken ko togo ta xare gonti bismillahi. Ngiri ɲamina, ndaga ɲamina. Mbane tagalle mi Mustafa Touré Gabon. A ti yella, yella to gandi, ngiri Murtani, ndaga Murtani. Boy ke yaqqen Murtani, nti tafa, ken ke beta mbane. Anti ni ndi modi. O yaqqun Murtani nuɲe. A ti yella du gandi ya ngiri Murtani, ndaga Murtani. Xa ngiri ɲamina, ndaga ɲamina. A ma ɲa hoho, ndi ma kaban ken ken na ko. Jaye be go ma, o da ko ra kamanda. Xa masandana gabe, Alla nta masande, Alla nta ture ga kebe konno. Amma famuwa, ken pindambe sahare su ga kenŋa, masandana be ga masandina ga ke masana nta tu. Maxa golɲata. Li hadisi, "دع ما يريبك إلى ما لا." Annabi ɲimme ɲaga anga sikka hondi a wara. An na daga honda bari kebe fayda sikka gande. والسؤال الرابع عشر, keni kesi wo tammu ŋa duna xatandi. Ina mugo inanti. A daga silamin na nasara yaxare ɲa. Kitabi ganka yaxare. A daga silamin na ya. Ina ke mugo fatawa no kuno honya. Yala humma ke digame wurena do wa. Tubabu yaxare ke ga na silamaxu, a ga ro silamaxun di ba. Ma ay, hari a ga ma silamaxu na toxo i tubabun di nan kamma. A wala ga na silamin na yaxi, i korere ya famu. الجواب. Wala ta nangani jabi, نعم، ولو كانت على دينها. لأنها إذا أسلمت فهي مسلمة، ليس بنصرانية. Noxu kebe ga da Alla sama jo, o hay do nuɲa. A na hay tubabun dina ke a kamma, kristan ɲani. Ay kristan kille ke a kamma. A ma sere sohonko, an da zallini, an da zumunu, a wa dolo minni, nasara yaxare nta. A ma silamaxu de, o hay do ke ɲemin. Fon gay, a ma kabe. Lianna ga na hati kengen ke a ga silamaxu, kengen baga ɲa silami yaxare ɲa hay keta, digamen taxa no ŋa nan dara gona yaxi, o do ke jumbana keta. Amma famuwa. Aywa. Xa hillandi be ŋa konno o maxa mungu de. Nan do da sa o ga da kenke si wo jabi. Adalla honne mi. O da saxa kama nanti kota be ga gollenki. O kunta sede ɲamarni an na nasara yaxare yaxi. Yo. Inda di kitabi yanka yaxare, i haydo hillo ke amin, al yahudiya walla nasara. O to nta sere ɲamarini, an na tubabu yaxare ɲaxi, a na ga ma converti, yani, bi maana a ga ma silamaxu. Hakki muskila lu benu gayi, o di wori. Europe walla wa sere ŋa lay me silami, a yaxe silami, lemmu na ɲa kafirunu. An da mani fahamu, an ke silami, an yaxe kafiri. Ado, misiru yaxaru na ŋa ba kenda sasa. Silami yaxaru, kun na ŋa ba kenda sasa. Ma famuwa, ado, an ga na ke ŋuru sasa, lemmu ŋa na ri, o hele samene ya. Frigo baane ke, an ke na ɲaxe. An ke na Coca-Cola lani, ado orange, a ke na dolo lani. An ken na na tiyen xobo, a do sugu tiye, a ga di faringi tiyen na ri a na ra di. A fay de, frigo baane ke. An ken da ɲaxe, an ken bay salli ni, yaxaren da salli. A ga lemmun xa, lemmun di mana do me nan xoto faben. Ken xallu ga ti a da gona kitabi ga yaxaren ɲa a ti bi kuruhin, xa makaruhu ɲa ni de. Ganni ken du honne ganni silamaxu ma sanki siri, silami yaxaren ma gabo xa wacca. An da an tiyen bay, silami yaxaru di fa bari. An da an nogen bay, silami yaxaru, e be ja kosobe. I wa yere. An da an kane hay, an da an balle hay, silami yaxaru na hewi. Ma ko do baxari wandu garasi. A to xon xali, fon xollin xibare. A do a complication di nta laday. O di nta moxoy. Wa su'alil khamis asar, ken ni ke su wo 15. Silami yaxaren ga na ni ke ta, silami yigo na silami yaxaren ɲaxi. Xa silami yaxare ken ta silamaxu ɲamari henu ɲana. A wa tellan tigi ta yi ba. Walla wajabay a na wara. Silami yaxare ɲa ni de, xa nta silamaxu jikkunun dabarini. Na ti me ta hare ta do. Xo a ga na sasa a ga nta sallini, xo kundi xa waran. Al jawab, o na ti jabe ŋa, a ga na a ga nta sallini ke. Maxa garme. An ta daga. لأن علماء الحجاز يرون تارك الصلاة كافرا، ولهم على ذلك أدلة قوية ثابتة جدا. Bawo Saudi tuwanon na walla nanti sallen toxanan ni kafirin ɲa. Hara ga na ni a ga mati sallen peti wajibi ya, xa na sallen toxono a nta sallini, i ti kafirin ɲa. Dallu xoton xa ni maxa ken kamma. Ken cabu da sallen ken toxana maxa ken garde. Hillandi nga tan na maxa sallen toxana ngara de, lemmu ku maxa daga ɲaxi da batten. Xa ga na ni a wa sallini, a wa sumunu, a wa sede sehon konno. A na haramu ɲa da barni xo garna. Garna xo dangana. Na bogota ita. A fayiniya, a gajanŋa, kundi menu, a bakke ɲa ga benni, kundi menu, di menu, di menu. Ku heti jikku suruwa. Xonta tini a kaba maxa na garde. A ga xo yaxaren xa yimme, a ɲaxinte nga kine be. Hara ga ni dinan pinta dara maxa siri. Misidin jallen ta dara maxa. A wa sigireti wutini. A bakken na ngaba. Ku heti jikku suruwa. Xa nta harame na maxa an nan toxoy go ke maxa. Xa ga na bangana. Nanti korse ndana ɲa. A na soro ɲa dabarene. A haramunte nga maxa an nan toxo maxa. Ga na bangana ke go nta zallini. Haramunte nga maxa an nan toxo maxa. Hara ga na ga doro minni, o kan na lemun na maxa ra, a lemun na maxa daga ra. Na famu, wa su'alu sadis asar, ke su wo 16, a ti kun miside. I na fajirin sallini mexen tumbu ŋa na konto mittunu karagi. C'est-à-dire 5 heures 55 minutes. Kina salatun sallin xilli, 6 heures moins quart. I ga na salatun xiri, i ke, masha Allah, la quwwata illa billah, i na daga misiden ŋa. I ga na ri misiden ŋa, i na rakannu filli salli, i na taxu ma sallen ŋa ŋiɲe. Sere go nti dangani, i maxa wa ken dabarini. I ga na ri, i maxa wa xenpene a rakannu filli, i na a rakannu naxati ya sallini. Ke ɲa ɲa ga di jaxali ga ti na tirindi al jawab. O na ti a xi go nangani jabe ŋa. Ku moxonu yirli su wara gana. An ga ri misiden no i da salatun xiri an kanŋan kandi an bogu an daga misiden noxon. An no misiden di. A ga linanda. Salatu ke a rakannun filli. A do misiden kuɲinde kusi su ŋanne ya ku ŋa rakannu filli an ni sallan na taxu. An na subhanu kallu jabi wata nariyu. Yo. An ga na ro misiden noxondi. I da salatun xiri. An xawa na rakannu filli salli an na misiden kuɲi. An xawa na rakannu filli salli salatu ŋa rakannun filli. An kusa ŋanne ya salatu ŋa rakannun filli ya. A do miside ke kuɲinde. A wi sutu. Gena gana kuna haqqatin malik. Faqqatin ŋa maxa. Ay da salatun xiri an bogan kan. Alli misiden. Bera wodo, barsa bera ŋa hinne, ma tanga hinne, kudu ina subuhan jallen cigindi, a rakannu naxati lippa, fonte, a rakan panon pilli salli, an na ŋa ne misiden kuɲinde. An na a rakan pillandin calli, a rakannun pilli banu ku salli, An da ŋanniya salatu ŋa ra kallun pilli. An baraji na tallanga bo. A ɲeme. والسؤال 17، ken ke su wo 17ndi. I de mugu fatawa noxo ŋa, o ga tini, yaxare ŋa ni kina toro, a ga banga be, a ra munta ɲaana. A ga na sigi kina kane, ni na ɲa xallan xote ŋa na kinen toro, nda har lemu kita i nta ɲaana. A ti ke woto kat, nanti mi kina toro. I ma siga kane. I ma ne xayi. I ma roxo. Xa porlo be gi da na xida ga na diga muttalo hon. Yiranta fofo konna da. A ga ma ɲa kuyine ke kawanten bane. Iranta digal nge konna da. Nanti hajun na ke do ke iranta konno. I ke menta tu ken jabu ŋa kite ho hodi. Ken ɲa ni kina torono, ken da toro wa nan cagena toro, nan cagena toro. Ayo, yala humma kitawo. N ga da sehe kebe ko nanti yaxare ŋa ni kina toro, a ga na ti kina kana, a ga na ro ware munda ɲaana. I ke histoire n pay kunde di kina naxa. I rono digame ke noxon di aba, walla i nta rono. Bole ɲugu bane wi dana aljawab. Na ti jabe ŋa axi yaxare, an kina yaran kunne tongu ɲaana maxa de. A na n ken ke toro hondi gami, xa hamame, xa ma hamame, an ken nanta hu ko mera ganta ma jam. Ma moxo jam. Kadun ko moxo jam. Xa xana ko moxo. Xori fonta xej. An ken no ke bane ko nan kina ra xa hitirra ɲa. Har nan daga xide ŋoyi. Har nan di awa, a xa ma liyen paye har saba, a xarni kam pakati. Kundi me, man killan ta digal lingi su ko nan kina. Walla mallahi ke ho hulana ya xeyinda. A fa ya de soxna si. Xolal. Affaire bi rafetulu de. Affaire bi rafetulu nexulu. Yo. Xadi an ta n tatu hobe gani ken cabun ŋa. O ko an tatu. Moxo na daga baxu. Kortogumu ku xaji de. Nan dima ani mi da golle ɲa wara gana. Bo kortogumu ku gana higi ta soro maxa. Na ta may ɲa holle ta i na daga sigidi. I da golle ya. I da dabari ya. Walla modinu. De jigita a di ke ɲa modinu ɲa. Ani modinu kuy gonda hay ku hinu sere mellew. Ko gana la sere ta o tigini. O ko xanta. A na yaxare ndan kina. Surta gana nga munda. Hange ngan kina munda. Allah nta hoho ko nan kina ra ganda ko ranga jam ma jam. Digal lingen dey. Anta ho muru nay. A na nga munda an coro ko watti mantenni. I don't know. Why I don't know? Because I don't know. Ndatu wade. Wa thalithan, nga sikkandi be konno. An dorono gongo kedi, o gada kebe ko, an dorono ni. Xa ganta, an ba here yana de, an nan dange moxo sanche de. An moxo sanche katankine. Hobe gani nga tan na moxo sanche katanke, ngara kengoro sabu benu sabu hana. An ga na moxo sansi, an ga sa gedi ga linkol na da, huwa al afdal, a yan pasangon. Tongu yaxarun ta bana. Yaxaru yogonu, nga sante yaxaru yogonu. Yaxaru yogonu wulli, ntonni, honu ma wulli. Yaxaru yogonu sehen nan xoti maxa, honu sehen ta xoti maxa. Yaxaru yogonu idi kinanu kollu, kallu ngoro ɲani, yaxaru yogonu kallu ngoro he. Yaxaru yogonu idi kinanu hari kallu ngoro ga he, kinan da kallu ngoro ko ngari idi xana bire lungondi me kitten. Yaxaru yogonu xa kallu ngoro ndi do xa kendi moxo su. An xa ma xa korni hari bana bana o kungun konno. Nga tan na Allah fuke change ngara kodo ho hana bi, parce que ken ɲam pasango ndam bay ke moxo be kundu ke baɲa de. Wa thaniyan, sabu hinani be nga tan na Allah fu change. An xa na ndiga mada honne, parce que an ga na diga mada ke ɲa na xanu ɲi de na xana. Wa thalitha, sabu sikkandi be, masha Allah, la quwwata illa billah, nga tan na moxon change. An ga na ken dabari suwanki na rawa hog, a rawa hoga be ɲananda. Kange nga ngina bute ɲa bimine. Soro nga Allah ɲaga na i kinanu nan ti dangani kere yi da yugo, yugonto saw ken konno yimme kinanu kuda, haki kinanu kuga balla. An ken kina ga butu nan dan dan moxo konni da. A fayi de. Wa rabi'an. Sabu na ga tandi be nga tan nan xawa nan change ya. Ku do soron na maxa daga sikka manga munda manta munda. Amane ke mi ga sikka di. Est-ce que vraiment ti lemu to maxi? Pour moi, je sais pas. Wa khamisan, sabu karagandi be nga tan nan xawa na live ke changer nan diga mada. Soron na maxa daga sikka mane me dan golle. Walla mane mamma timme. Wa sadisa. Sabu tumundi be nga tan nan xawa nan changer ya. Li anna ayyamu duwali, ayyamu dunya duwalun. Duna koton baraxiniya de. N kanna kota maxa dagari. A na ɲi an xa ga lallinŋoy murunu an kinay. A na ni a ganta kamma nan fale. Mari igu gabe ɲenge yaxarun naxa. A ɲenge kata maɲonŋa yoxonu maɲon linŋoye hede. Yaxarin pananga sangatay moxo be de. A hayi ke ɲa tambontu ba. Wa sabi'an, sabu ɲerundi be nga tan nan xawa nan moxo ke changer ya. Kudu an ga marga sanci so an gi nan maxa daga ho ka hanga sasa. Wa thaminan, sabu segundi kudo setane maxa kille kita ga naxa a ga daga naxa warame. Wa tasi'an, sabu kabundi kudo an cando be kena tenku a na deje. Amma ranga do tirni an ga kanu mane mallo gongo ke diya. Man nanga do tirni parce que an cando be ke ama deje, an cando be ke ama tenku. Kenna koy nan tanni meos nan tanda ho wa dabari ado sondon tenku yenta dome. Ken kuna ille ho dabari ni ta kebe do sondon tenku yenga dome. Wa ashira. Fi tammundi be nga tan nan xawa moxo ke changer ne. Kudo an na barajen kita, an na barken kita, an kina barke, insha Allah. Wa su'alu thamina ashar, ken kisu tammundi segundiye. A ti fonne si kinar nangidi wakansinga. A ti me ɲange ɲa ba. Yo. Bawo gabe watini me ɲange, a na yimme ha. Har hara gana yimme a gani ketawo. O kunda sere toxo kon. O nta jammu kon. O nta toxo yimme, o nta toxo yimme do jammu yimme tu. Ama baga, mangandi me ɲange, a nana me ɲange he. Wa thaniyan, la hillandi be konno. Xo nga dalla konna xada moxo. Alla dingina xay kundu wat. Gella gana ke kama. Hara gana saha. Ay meni a ti me ɲange. A dan ke ngolle gema gemo. Xonki xa dan ke golle gemo. A ga ti me ɲange, nta kita ti me ɲange. A da bagin xa dan nan ta xo ko ngono ko. An gana he a me ɲange he ay men. Xado Alla naxa. Xa kende me ke anda. Alla kuye, a ga ta saga leniyo. A ga hella gana kundu wal. Nta tini hino ani mbi hellew. Ani sere su mindirindiya. Seren kan diga, sere nan diga mu hidi, kebe ganan xibarenga. Daga ɲa xadi ɲa xabe ganan xida nanga na golle kara. Anta gara gana na lelu. Ke gana sasa ay me gani key, a me ɲa, ke gana sasa ay meheti, a me ɲange ɲani, a me ɲange ɲani. Xo a gara ko moxo be, mba gara tuhuma ko. A ga ma yampa. Honne warnon ke sin. Ka yampana, ye, sakka yaxaru modi. Hari yugu ɲampani maxa o sakkanta yaxaru ku gongongo mene. I ga tando xare maxance. A xare ngana kaba. Anta baten nan xawana ngarno. Yaxaru ku yampana. Xa kendi moxo su, ngar hobu xente menga de. Sere nan diga mi giran tirndi kebe ta ke ɲari. Ana fa. Iyo, keta almuhimmu, ti kine honne si kinari. Voilà. I kina yaxu ŋanta dumene, surtout a ke su ke gano a ga di, a ga di mama honne. Anta dumene, i di kina ni raxullo me raxundi. I kina nta dumene, i da ni raxullo me raxundi. Axa, a portable um pakka ɲane tep, a di tey nen photo, a di kengi raxullo me raxundi, al jawab. Na tanangani jabe, nga xadru xoto. Xoro maxa me tampindi do ku question dambu, question dambu benu, i mero tagante. Question nu benu, hari konne, yagu nga di soronda. An kina wanna hana. Awan ko tan kinna nga texen kamma. Problème na minna. A di raqe kina nga ba. A di ta kina nga ba. A di kita kina nga ba. An ke nga padu nga kubenu, an di kita kenne anan padu ɲara. Anan naxa anan petu fata. Problème xa. Wa thaniyan. Nga hillandi be kono. An ga ti a ga balla xa kunna xana xara kullo me ra kulli. Awa ken moxo ɲana an te nenga. An ga na hay peut-être awa moxonu ɲana an xada. Xa ga ni texen kamma an ta ku ɲana an te ne keda. Geta wajabi igo nga an nan dalongo ke sudiya. Ama wajabi igo nan dalongo ke sudi de. Ay. Wa thalithan, hi sikkandi be ŋa konnanda. Nta ti ho be ga ni an kiine ga di dan, i an te ne ke photo nullo, i portable no ni walla a vidéo no. An ta dagana. An da ɲaxe ŋa xibaaru benu ɲaana, meccun do, meɲeru nun do, mouvement nun do, action nu, man na ŋa kullo no an portable nun di. A ga da ken dabari do ho be nta tu, an ta dagana de. A ga xo ŋa nta tu, an xa da ku ŋa di kammo. Gella ga na an kiina yimme a ga di portable n kiina ŋa ni koya ŋa. A yimme an da yimmen kumu. A wo tu nan di hay photo no a koyina ŋa, i da nte nempay moxo no a dabarini, i wa balla i da nke na kun dabari. Man na ga yelle na kun koyina ŋa xadi. I don't know. Ay na yimmen kumu de. Gella ga na ya ga ba portable ke koya ŋa, ma di ke nan da ba ken dabarini. Gella ga na ɲimme a ga da portable ŋutu a halle ŋa di wari. Awa, a ɲimme na ke tora kiɲandu de. A ɲimme na ke tora kiɲandu wa. An ga ti an paga pare a ga na ri an na kuma yaxu ŋa. An ga na ke kuma yaxu ŋa bira ɲaxare. Kon perdi. Hara nga ma ke kuma yaxu ŋa, nke Alla ga na maxa an perdi. An ta na sino 10 do ho a taxu a halle. Hara nga ma ke kuma yaxu ŋa, nke maxa an perdi. Malla ga no da ndema. Surtout xa jitangen na ken kuma yaxu. An ta xa halle sino 10. Ke gi do horo pali kayitunu. A ra da na daga jagel. I na holle me ke a na tigadi. A na ka hanga. A ma da lamberdi. Ken peti solution way. Sabu su ga na ga balla maxa ke ondan. Maxa tan na kesu cekki. Wa su'alu tasi asar. Ken keso tamunu kabundi. Yaxare ɲani, i gida ɲigo be da ga saxe hade. Sere su mi ma xoni na baga. I me ma. Sere su nti ma toro na baga. A di yakku. Sakka a di yaxarin billandinke. Lagarunga i ma yonkin kana ya pew. A di ma ɲonti da xemba kame nan ce hi ma da. I haba ɲi ga daga jarraɲe, i haba gari. A ta mananke, an mananke maxa ke lagandi moxo. Anke an mananke maxa ke lagandi moxo di. Wallahi, an ma yille katta ma ga na karanda kebe, an ga warno. Ta hay kunno wad. Tu ho ho mi tallantoro ken kota i ma ga di giri. Nanti dangani kete gella nga na mugu, gella nga na mugu nanti fati an na yampi maxa. I ke yampa maxa, an na tu nanti ga na fati fi butumbu i ɲandi i kari de. Sasa yaxare ke di sasa tiriminde de yi ke maxa. I da wari i da yo ke moxo maxa, a bara chance ne katti ma. I da hikiyayi, i do bandinu nan digamu, i na bandinu tuga. I n daga sigi gida kanena katu. Mi ga ɲaxo i la ha karni i na wara. Hakke honne mugu soro maxa toxen do butumbu yi ŋa de. I ti billa ga da bayino tirni aljawabu, o na ti jaabi o da Alla ɲaga, ya Rab. Alla ga na ga axin kan da katta sawaban. Na hammin no hammin bogu. A xa ma kamma. Wallahi keni suno ɲa. An ɲimme ga da lemme be noxon ŋutu. Kasu mani mi an da ga sikki. Na sobe mbogay, na sugondi, na toppita, na toran muɲi. An ken taxu ti Alla ye, arjanna murunde, a dalle mun na rantuman. Kelle menan cigan kane. Kelle mena butanken ŋa. A di yaqqen ŋa kara. I nan ke ŋara hon karanŋa. I nta sehenanda. A kawanten danŋa. Ken toxen xoore ni ne Cheikh. Arna saxa yaxarun danŋa. Arna saxa yaxarun nema. عجبا لمن لا يستجيب لأمه إما دعته كأنه لا يسمع. أما إذا نادته زوجته يرى مثل الغزال أتى إليها يسرع. ولقد رأيت بأم عيني فتية بكلامهم آباءهم قد أوجعوا. A ti kawa sere ŋa sere be, a ma ga na xiri a ga nta ɲimi, na yaqqe ŋa na xiri a na ɲimi. Yo, a jono katta ya de, a na mugu de, ko sina gare moxo, golle heti ke. Kano Allah. عجبا لمن لا يستجيب لأمه إما دعته كأنه لا يسمع الكامل عليه. عجبا لمن لا يستجيب لأمه إما دعته كأنه لا يسمع. أما إذا نادته زوجته يرى مثل الغزال أتى إليها يسرع. ولقد رأيت بأم عيني فتية بكلامهم آباءهم قد أوجوا، قد أوجوا. الله أوصى في الكتاب ببرهم، دعهم ومن حق الأبوة ضيعوا. من لم يبر بوالديه فإنه من ولده يلقى الذي هو يصنع. فكما تدين تدان في هذه الدنيا، وغدا ستحصد ما يمينك تزرع. كمل الجمال من البهور الكامل، متفاعل، متفاعل، الله أكبر. Wallahi ke taxe go bara ki, Cheikh Bombo. Ke gana kelli pandangani, billahi anta mo ndanko. Arna inne sere Cheikh wa. Ado silami huren juwa zaniya, nga hillandi be konnanda. Keni hi toxindi a ga da ma kita. Hinu benu ngara wa ma di mana na hobu ke toxay amaga ho hana. Ana tunandi xaliben do ke anguru de. Allah kite ɲani wa zaniyan. Hillandi be gara wa ma de mana muɲina ana tunandi bane he. Sara yaxare be yere menga da wundi. Awa, i nan da abiyo hakka, ga abiyo ke taxallenge, i na wa ken bakka. Amma bane he. Wa zalika, hi sikkandi be gara wamma de mana, ana ke toxe muɲi honne. Sorore mun mono kunna basammaye. Sorore mun ciga kane, kunna basammaye. Sorore mun di kuta, kunna basammaye. Warabeya, sabu na gasande be gara wamma de mana muɲi. Arawani ana lemme kena illa sirono. Lenga be dunga perdini, ari killenga, arna ya kundunga. Namugu, wa khamisa. Hi karagandi be gara wamma, alhamdulillah, amma re muncu mabono. Kasuma kuta, anke ɲagari make hay. Haga togo anna min kinya baga nan na kina mai. Allah galla ya amma re muku suna siga kane. Wa sadisa. Fitu mundi be gara wande manan nan kat amma nan muɲi kibare ke. Junubun burgane de. Hi ɲarundi an muɲi an cabari, hi segundi an payi katta nemanu be no Allah gadi kiniya, hi kabundi duwan ɲendo sadaxinde, hi tammundi an datu mire meke a du maxa walla manta du maxa. Wa thalithan, nga sikkandi be konnanda axi yaxana nga hanke kebe, nan tanga bande nun tugana, inda gangila ɲigon ciga kane na katu maxa dabari. Bawanta telle an na ken dabari. Bandunu ku gabe ganta telle i na dabari, ani kuma rogo yi hiye. An ga xalisi be kinni an ta dagana. Wakkanna golla ken maxa daga xoro nan kiɲana xe, a gan xora ke. Na fam? Tirindindi tammundi ɲani ke, masha Allah, la quwwata illa bi. O giri ke suwo tammundu mande, tammundu ndo kabundi. Tirindindi tampillandi, kunni duwa ŋuɲa, ke ari nga ta xadallen ki xalle. Tampille ke suwo, walla ke sunu tammido kabu duwan pana be ga yere, Jawaranko. Jawara Senegal Gajaga. O axin do gol ɲalle ma Tijani Malamini Ba, Ba Pullo. Seydi Ba Pullo de. Jawara Senegal. Wala ke axtu Faransi kanundi dandalla. Kini gana conférence nun dabari. O kastunu. Woni kinni yayi, i go de mani i gagana. Ini xallun kita, o xano xallun kita. Abudu ga samma, a wa ke golle seda. A ga baka Jawara. Lamini ga samma ga maxa Dakar, a xo xone ɲani ke Abudu ga samma. Ke Abudu ga samma do tabulay ba arna hinnay, ama do tabulay ba saxe habe. Ke Lamini an fati ken kota Dakar, ke Tijani Malamini an fati. Nga hama Jawara ke talagare, a ɲi do iya, nde sala. Conférence no, ziyara no, o ga Hamujanu ka kedi. Cheikh Hamujanu kandi ka kurma ke halle. O da na me kamma ma sungaye nga ɲeme. O garni ko tabara complet sire wutuna kidinga. Mustafa Touré, Tafa Touré wa kese daga Gabo. O duwa Jawara suda. O duwa Saxola. Fonna bono debende. A bono di bugu mum pina. Surtout Modi. O duwa kada Saxola. Bakar Lambe. Andan gidano. Ano sarano. Anan kokono. Saxola damma damma o duwa kada Modi xelle. O duwa Bakunda yigonda yaxarenda. O duwa Saxola yigonda yaxarenda. O duwa Koytala yigonda yaxarenda. Jawara kujamunu sikki, an ga na ku kitata, an da Jawara su kita. Arna hinne Tijaniya. Na nema na sakke nondi, na tuma kannaro. No hamandi kebe, a fonnan kayin kalle na musu arjanne. Duwan pillandi, a koto saraxay. Nan to wakata kungani, Gajaga. Xa ga da kitru honu benu bagandi. Ma xa ga da demandi honu benu bagandi. Yogonu demandi ti xalisi hunce. Yogo mpayi do porno be ga da fankannen ta xa non kita. Yogo demandi ti xalisi hunci. Yogo ti naxaha. Yogo ti yiramu. O ga da gangollo ni daxan kamma honnu benu ga kite. O ga da rayinun ko yime. O kande ke ay nanti o na xobo maro ɲayi. O ndaga kiniya. O ndaga kini Ta Modibo. Ba yana ken nan xa ŋe xo xalifa. 3 tonnes, tandume boto. Ke sibi ci danginte yani o ga daga. O ga di kiniya tan, o ma hari wi o yille rini. Alhamdulillah, o kiɲe xojenŋa. Talibon da maro ke yankanti. Ki hallo kiɲe modinŋa, na killen dan taxada. A toranta yille na kundu de. O suwana koyni mey, o gan xawi ɲana moxobe. Bo sere banan fihe ti key. Debi banan fihe, jaman banan fihe. Koy Ta Modibo in golan na ngol ɲanga. Kono kiya dellen na ngol ɲanga. A fikira. Nti Ta Modibo. Nke ken nin ci tin coronge mu kedi. O di garari o ni kina nga mpaye hay ati ala. Lantaragana. Ho ho gani keta de. O suwa ha tarna mene ne nga yere. Nga na raga na sagande. Naam, o taxu na sura na bar na hakkilun koyme. Nda di dibakku. Adon do benu ga daga ndaralemmo. Alla ga da debu benu ro soro benu takkella di kuɲan na kita. Tandume toni. Ana tanna ken taxandi jamanu ku sikkinaxa. A ɲi mena fayita. Yo xana tu ke ɲaxedi, xana tu nanti golle ɲa kunduwa. Debu benu, Alla ga di takkello marun 50 yadi. I na tu nanti takke ɲalladi. Debu benu takke nga maradi. I na tu nanti anniyen cuni bane, jamanga boye ɲani. Ama jare minganti, o do xara Modibo taxandi kunduway. O do hokini kedebe, kedebe xa ke haqqe, kedebe xa ke haqqe. Ama hataji ho maxa daga ro sondo mundi. O ku kunda taxandita, Alla ga da benu takkelladi, i da kita. Xananu wari xa do baraji. Alla na xa tuga. Alla nta keme koyoy harabada. Alla nta keme koyoy harabada. A ga da kasara suɲa, jinga da kasara suɲa, arna ken xeeri ŋujune ŋujunen caga battenŋa. Na kise do tange do haju jareɲa, xa tuga do ŋa Alla maxa sere be ga duwa, be ga da koporo bagandi, أجركم على الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياتيكم العافية.